should be the last time that the ANC meet and disband organizations. Sosibajikelele we-ANC Mnumzana Afikile Mbalula uthi umbutho amanini e-ANC afuneka ngophinda ubhangiswe. Nginesifuba mna ngoku ndiyaminxana oko ndafika apha ndivela imuntu ndiyaminxana balendlu iyabantu funeka uthi uhleli nje uhleli ngekiti. Ukufuma okubangelwa ngumthombo kubeka impilo yabahlali base-Cathcart eMpuma Koloni emngciphekweni. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelwa ndambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla bhotani mzonzinto. Sesibajikelele we-ANC Mnumzana Afikile Mbalula wothulela umnqwazi iinkokheli zephiko lamanina leliqela ezathi zabhangiswa. Kunyaka ophelileyo isigqebe esiphezulu se-ANC sathatha isigqibo sokubhangisa iinkokheli zikazwelonke zephiko lamanina le-ANC nezazikhokelwa ngunkosikazi Bathabile Dlamini. Lo kaMbalula ebethetha nabathunywa kusuku lwesibini lwenkomfa yonyulo yeshumi elinesithathu yephiko lamanina ebutsheni bemini namhlanje. Ide yavulwa ngokusesikweni ngusosibajikelele we-ANC uMnumzana Afikile Mbalula inkomfa yonyulo yephiko lamanina ye-ANC emva kolibaziseko olubangelwe kukuhamba ngonyawo lonwabu kwenkqubo yokubhaliswa kwabathunywa kule nkomfa. Lo kaMbalula uhlabe ikhwelo kwiimbokodo zeliqela ukuba zezulwele onke amanina kweli hayi kuphela we-ANC. Watsho esithi zebakhokele ngesihomo baqinisekise ukuba eliphiko lamanina alibhangiswa kwakhona. I want to tell you that it should be the last time that the ANC meet and disband organizations. Yes, to disband a province it should be easy, but never easy to disband an organization. Lo kaMbalula uthi bekungekho lula kwaphela ukulungiselela le nkomfa watsho esithi iphiko lamanina le-ANC zeliwukhusele lo mbutho. We are giving you the Women's League that must lead the women's struggles. In a society where the revolution in our struggle is being distorted on a daily basis. Umnumzana Mbalula uthi ofisi yomkhuseli woluntu kumele ihlonitshwe kwaye abo bangahambisaniyo nengxelo yomkhuseli woluntu ephathelene nebholo lasephalaphala mabaye ezinkundleni. If colleagues' decisions others believe they are legally incompetent or erroneous, take her to court and we will meet there. Le nkomfa intsuku ntathu kulindeleke iqosheliswe ngomso kwaye umongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa kulindeleke ayivale ngokusesikweni. Inkqubo yokwakhiwa kwenkundla kamantyi yasePort Shepstone kwiphondo lakwaZulu Natal yaqala ngo-2014 kodwa de kube ngoku ayikagqitywa. Nakubeni kunjalo umphathiswa wemisebenzi yoluntu nosekela mphathiswa ezobulungisa nophuhliso lomgaqo-siseko bathi seluzagqitywa lo msebenzi. Sekuphele ishumi leminyaka ngoku inkundla kamantyi yasePort Shepstone kwiphondo lakwaZulu Natal ingagqitywa ukwakhiwa. Ngokwengxelo yomphathiswa wemisebenzi yoluntu nophuhliso lweziseko, isizekabani sokuhamba kancinane kwale nkqubo yimiba ephathelene nesivumelwano sengqesho. It is about 9 years. It's a project that was estimated that it would not take more than 2 years. But where we are, as I have said even before, we are unlocking all delayed projects and we would want to see all of them being completed. Abahlali bathi akwaba umphathiswa uza kuwagcina amazwi nezithembiso zakhe. We're going to be keeping a close eye on the developments and we will want to make sure that it is completed by the time that they say. We've had too many delays over the years and for too long this has been lying dormant. Ngelixa isebe lezobulungisa lidize ukuba ukusebenza ngokukhawuleza kwale nkundla kuza kuba likhubalo kuye wonke ubani ochaphazelekayo.
needs to be done as soon as possible, but we're very pleased that there is progress and it's a beautiful court. Yes, this is not Port Shepstone has a magistrates court. As you've said, it's an old building. The people working there are not happy. I think the prosecutors a few months ago had a protest. So the sooner we can move them out of that building into this new beautiful building, the better. Ukanti uluntu lunethemba lokuba ukugqitywa kwaso esi sakhiwo kuza kubakho umnyenyevu ekuhanjisweni kweenkonzo zobulungisa. Barhoxile onyana ababini bakamfi uMG Modise ongumseki nomnikazi webandla iJerusalem International Pentecost Holiness Church esisibini besikruthakuthana ngokuba ngubani makathatha isikhundla sikamfi uModise. Isiqobo sabo siqhwatyelwa izandla lusapho namalungu ebandla nanjengoko elidabi belidala intanda ebandleni. Emva kokusweleka komthanjiso wenkosi uba uModise nongumnikazi webandla iJerusalem International Pentecost Holiness, onyana bakhe abathathu bayarharamelana ngenxa yelifa, okukhokhelele ekubeni umntu ngamnye kubo avule elakhe ibandla. Ibhunga lebandla abantwana abathathu bakaba uModise barhoxile kwidabi lokufuna ukuthabatha isikhundla. The two Modise brothers, being that it's Tshepiso Samuel Modise and Tate Leonard Frederick Modise, have on Tuesday, the 4th of July 2023, taken a decision to withdraw the succession matter before the High Court. Omnye unyana otyhola ngelithi ungunyana wegazi kaba uModise ongene ezihlangwini zikayise ukruthakuthana nomntakwabo. Izityholo zithi uyabandakanyeka kulwaphulo-mthetho yaye usebenzisa isaziso somgunyathi sesinye sezityholo zolwaphulo-mthetho. It has come to our knowledge that Michael Sandlana is in possession of two IDs with different ID numbers. Same person, same names. uMichael Sandlana ukwajongene netyala lokuxelela isebe lemicimbi yezekhaya ukuba inkosikazi yakhe yasweleka nangona isadla amazimba. His wife alleges that he was puzzled when we wanted to do a transaction in the bank, and the transaction was declined on the basis that she is deceased. Ngelixa uSandlana ikholelwa ukuba nguye owangena ezihlangwini zikaModise ngokusemthethweni, abo bahlanganisa kwikomkhulu le-IPHC bakholelwa ukuba ilandela lecawa nguFrederick Modise. Kwiindaba zethu oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguZola Sholwana eZubekom. Abahlali base-Cathcart eMpuma Koloni bangundelwa ifenitshala nempilo yabo yachaphazeleka ngenxa yento abarhalela ukuba imithombo entshula phakathi ezindlini kanti nezitalato zethu zigugile ngenxa yamanzi ankcenkceza nokuba libalele. Umasipala we-Amahlathi wazama ukungenelela kodwa le ngxaki ayikasombululeki. Ngeleke iminyaka engaphaya kwe-10 abahlali base-Cathcart begxampuza emanzini angeva nengqatsini yelanga. Nkqu nendlela yetha ephakathi kwezindlu igugile ngenxa yomjelo wamanzi. Abahlali bavule imisele ukunqanda amanzi angangena endlini kodwa sele umkhulu umonakalo kwifenitshala. Ingxaki yamna amanzi apha endlini nasezifletini ayatsitsa namadonga ayabola. Uhleli nje kumanzi apha endlini ne-wardrobes zingundile. Uphumla Njokwana uthi ukhe wangenelela umasipala wasemahlathi kodwa le ngxaki ayide isombululeke. Sasile kwamasipala satshekshelwa ndatshintshelwa mna upipe wawuvuzisa kwelaa cala lingaphaya wawutshintsha but still awakapheli. Nakwezifolo sizivulayo nazo awapheli amanzi. Ukufuma okubangelwa ngalamanzi kube negalelo elingelihle kwimpilo yenxalenye yabahlali. Ndinesifuba mna ngoku ndiyaminxana. Oko ndafika apha ndivela imuntu. Ndiyaminxana balendlu iyabanda. Funeka uthi uhleli nje uhleli ngehita. Umgqobhozo ohlala ukhona ebusika nasehlotyeni uyabachaphazela nabantwana. Batshona abantwana bampa la mgqobhozo nubona mna bandiphumayo pha funeka ndiphume apha ndijikele ndijikele ngaphaya ngoba lo ndatyibika nditsho. Abahlali bathi umasipala wemahlathi uzifakile ifolo ukunqanda amanzi angangena endlini kodwa ayaqhubeleka nokungena. Kungoku nje bacela umasipala ukuba aphande imvelaphi yalamanzi ankcenkceza nokuba lihlaba umhlaba.
Kwindaba Zethu kuchannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa ndinguntsiki noyiya e-Cathcart. Ikumkani yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini uthe lihlazo ukubona isizwe sakhe sinkqenkqeza phambili ngezenzo zobundlobongela obusekelezwe kwisini nokudlwengulwa kwabasetyhini nabantwana. Ukuthethe oku ngethu besenza intetho yakhe kumsitho okuphawula usuku lwamadoda kuzwelonke National Men's Day yoququzelelwe ngumbutho i-The Good Man Foundation eMlazi KwaZulu Natal namhlanje. Ikumkani yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini uthe lihlazo elingaqumekiyo ukubona isizwe sakhe sichophe kumanqwanqwa aphezulu ngezenzo zodushe olusekelezwe kwisini nokubulawa kwabasetyhini. Kuzwela kimina ngaphakathi ukuzwa ukuthi iSadak yonke ngoba ingaka ake nginethuse futhi iAfrika yonke ngoba ingaka iKwaZulu Natal njengesifunda naseThekwini njengedolobha ithina esihamba number 1 akusiyo into ekumele ukuthi singayiqhenya ngayo ihlazo. Lo msitho ke uzibule ngomncelele oyi-1.7 kilometers ukusuka kwiUniversity Mangosuthu University of Technology usingise kwibala iKingzwelithini. Umphathiswa kwiofisi kamongameli ojongene nabantwana ulutsha nabantu abaphila nokukhubazeka uGqirha Nkosazana Dlamini Zuma uthe liyaxhalabisa inani eliphezulu lokubulawa kwabasetyhini kweli loMzantsi Afrika. Nithini bakithi? Kuwo wonke amazwe, kulamazwe amahlanu anamameda amakhulu emhlabeni, thina sihamba phambili ngokubulala abantu besifazane. Awu silo akwamukelekile lokho. Kambe ke umyalezo ubucaceca lenginginya ibize kukhalima lo mkhwa ubonakala ufumene ikhaya kweliphondo. This is a sincere call to all men of conscience and women of conscience to come together and heed the call that His Majesty is making today. Ukanti umntwana yena ubongoza amadoda eliphondo ukuba azibhengce. Abanye abahlali baseParu naseMitchells Plain bathi baxhalabile lukhuseleko lwabantwana babo okukuzemva kokuba indoda eyaduma njengwe-station strangler uNorman Simons ekhululwe ngengqawule emva kokubanjelwa uxhwila nokubulala inkwenkwane eyayineminyaka elishumi uElroy van Rooyen ngo-1995. Ukubanjwa kwakhe kukwaza emva kokufunyanwa kusweleke amanye amakhwenkwana ngama-22 awayelahlekile kodwa ubungqina be-DNA bamkhombe ekubulaweni kukavan Rooyen. uNorman Simons kungokunje uneminyaka engama-54 ubudala. Utsale isigwebo seminyaka engama-28 ngokuxhwila nokubulala uElroy van Rooyen owayeneminyaka elishumi ubudala. Unyaka phambi kokuba abanjwe kwafunyanwa amakhwenkwana awayelahlekile angama-22 eswelekile. Abaninzi bakholelwa kuba nguye owayebulala ephindelela. Nangona kunjalo zange kufunyanwe bungqina obumjoba ngezi ziganeko. There was fear amongst the Mitchells Plain community when the little boys disappeared and their bodies was discovered at the railway line. That is why he was dubbed the station strangler. uSimons uphume ngengqawule kule veki kungokunje uqhubeka nesigwebo sakhe ehlele endlini. What can we as the citizens do? However, we can warn our children, we can put measures in place to keep them safe. Some moms has feared, has even spoken about giving up their jobs to escort their children to school and back, which is a concern. Isebe lezoluleko eNtshona Koloni lithi liye lafakana imilomo nabahlali baseMitchells Plain naseParu ngokukhululwa kukaSimons. We as the community leaders are also saying to our community, let's run with the system. Don't go into a panic mode, but at the same time, let us work together with the leadership, with the law enforcement, so that if anything is coming up that we are concerned about, please raise it. uSimons akavunyelwanga ukuba sondele ebantwaneni, nangona kunjalo abahlali abanathemba lokuba ululekile ngokwenene. Onke amehlo aza kubethe ntsho kwibala laseWellington kusasa ngentsimbi yesixhenxe ngokwexesha lalapha ekhaya ngelixa iBanyana Banyana iza kudlala umdlalo wayo wokuqala neSweden. Kanti abantu banikezele ngamazwi enkuthazo kwiqela leBanyana Banyana neliqobisana neSweden ngomso.
amaqobokazana ngalala endleleni suba kunyembelekile. Hambani girls, niyosenza proud singumZantsi Afrika. Sisemva kwenu sinijongile. Dlulani kulo swidi ningathi aniboni. Sithi kubo maqobokazana semzantsi, hambani nisimele nize nayo lo ndebe sithembele kuni banyana othembi khatlane sinizawunibeka emithandazweni. Siyabanqwenelela abantwana bethu badlale kahle baphumelele bade bayothiwa egqibeni. Ningatyhafi ningoyiki nawubuya nayo indebe nawuphumelela. Sininqwenelela okuhle kodwa siyanithanda banyana. Banqwenelela okuhle kodwa sihlale baxhasile ngandlela zonke siyabakhuthaza kakhulu mababuye nayo le ndebe lena. KuFacebook avela Mntunu Gatyeni uthi mandithi okuhle kodwa kwimbokodo zalapha ekhaya ndithi zenizimisele niyazi sinani kwaye sinebhongo neqhayiya ngani alala banyana alala. Unikwanto Mkhanya uthi kubo banyana kubo sisemva kwenu maqobokazana sekhaya ningabi nadyudyu nizophumelela ngomso nakanjani phezu kwabo utsho sentabankulu. Ulazo Lataka uthi msasazi wam sibanqwenelela okuhle abanyana nangona bezonyuka umnqantsa ngomso. Cyril Nduna uthi mna ndithi kwezintwazana zakuthi maziyibambe iqine kuba kwasebaleni 11 and ibhola inye bango2 kutsho kucendane. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Ungazifumana izindaba nezinye uxebe uthabile Makhaphela selenqandile nemozulu. Kosi kakhulu ke wolisa apho kwidesika yakho yendaba ndibuyise ke mzonsundi wam apha ekhaya ndikwamkela kaloku kuyam ke idesika yemozulu mna igama lam ndikuthabile uMamvelase ndingowakwaMakhaphela bethuna nantsi ke imozulu. Masijonge kaloku phaya ephondweni ke empuma koloni emunti ngeshumi nje elinesibhozo lamafu njengephi phaya ekuseni ngomso kodwa kube njalo ke mzonsundi naphaya koogqibeka ngamathonsi entshizane ngo-16 degrees. Yona ke imeko phaya eFree State eBloemfontein ku-20 degrees osibekele kakhulu phaya kwasekuseni ngomso phaya ngorhatya kwalapha eFreystata nantso ke imeko phaya koSasolburg ngamafu nje angephi ko-23 degrees. Ukande bona benjenje ke phaya eGauteng eJohannesburg eThembisa naseSoweto lishumi nje likhatshwa sisithoba ngabathuba ntaka ke izulu kwaphaya kwasemini ngomso naphaya kokoVereniging kusenjalo kusasibekele kakhulu futhi ngabashumi nje mabini abenesithathu. Kanti bona phaya KwaZulu Natal eThekwini ngama-22 amathonsi entshizane zemvula phaya kwasekuseni ngomso kwakhona futhi phaya koMgungundlovu neziphaluka kusasibekele mzontsundu ngo-26 degrees. Yona ke imeko phaya eLimpopo koPhalaborwa ngama-17 eliconge kamandi izulu phaya kwasekuseni ngomso kanti kube kunjalo ke mbukele ekhaya phaya ePulukwane licwengile izulu ngo-23 degrees. Yenje kanti imeko phaya eMpumalanga eMbombela ngama-20 ekhatshwa sisixhenxe kusaconge kamandi phaya kwasekuseni ngomso kanti hamba nam sijonge kwakhona phaya eSekunda ngama-22. Mbukeli wam apho ekhaya bona benjenje phaya eNorthwest njengaphaya eMahikeng ngama-25 kuconge kamandi phaya kwasekuseni ngomso ngorhatya kanti kuyafuna ke futhi phaya koRustenburg ngama-23. Yona ke imeko yabo phaya ke ko-Northern Cape eKimberley ngama-22 kusasibekele kwasekuseni phaya ngomso xa sekrwaqula phaya ephondweni eUppington ku-19 degrees. Kanti ke yenjenje phaya imeko entshona koloni eKapa loduma nciphile amaqondo phaya efikela ku-14 degrees ngamathonsi emvula kwasekuseni ngomso masivale ke mbukelo wam imozulu phaya ngeGeorge ngamathonsi emvula ngo-12 degrees. Kukanga kuke apha kuyam idesika yemozulu mna ndithanda kangaka xesha elimyoli. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu leYouTube @Iindaba Zethu 163 nangomso siza kusiphaka zishushu kamnandi mawethu.